komið sæl og velkomin í þáttinn nágrannar á Norðurslóðum. Vorið komið hérna á Íslandi en þó vitum við aldrei hvenær von á næsta hreti svona rétt til að stríða okkur. En í þætti dagsins hittum við fimm íslenska fjallagarpa sem að klífa austurströnd Grænlands og við förum austur á Berufjörð og hittum þar tvo bændur og listamenn sem þar búa. En frá Grænlandi þá förum við inn í hinn magnaða Ísfjörð og við hittum leikkonuna Conny Kristoffersen sem að hefur verið að leika í Finnlandi að undanförnu. Fimm íslenskir fjallgöngumenn lögðu af stað í leiðangur þann 27. apríl síðastliðin frá Akureyri til Austur Grænlands til Skoriskisunds þar sem ætlunin að fara í suðurátt samtals 1200 km leið í 40 daga leiðangur. Allt þetta vel þjálfaði fjallgöngumenn með áratuga reynslu af fjöllum. Hugmyndin að ferðalaginu hefur verið að gerjast með þeim í einn 12 ár, allt frá því að þeir félagar fóru í skíðaferð á þessar slóðir og fengu útsýnisflug á heimleiðinni þar sem þeir sáu því líkt landflæmi Grænland og hvað meira heillandi fyrir fjallagarpa en einmitt ósnortin náttúran. Fengum yfirsýn yfir mesta fjallendi á norðurhveli jarðar, svona ef heimalega fjöllin undanskilin og þarna var eitthvað sem við þurftum að gera. Og okkur langa að ferðast í gegnum þessi fjöll og fara á þessi fjöll. Og þetta var 2005 eins og ég sagði hérna, 2004-2005, þannig að síðan eru líðin 12 ár. En í þessari flugferð þá ræddum við okkur á milli að þetta væri verkefni framtíðarinnar. En góður hluti gerast hægt og nú erum við á leiðinni. En þetta er ekkit smá land, Grænland. Þú þekkir vel til þarna. Hvað er svona heitlandi við Grænland? Það eiginlega allt heitlandi tekur við í Grænland. Það er ólíkt Ísland og öllu leiti, þetta okkar næsti nágranni. Það örstutt á milli, en samt allt frábriðið. Menningin frábriðin, landið við erum með yngsta berg í heimi hérna á Íslandi og elsta berg í heimi þarna hinum einn. Og þannig að þetta er gjörólíkur heimur. Og ég hef farið víð á Grænlandi og bara frá því ég kom fyrst og hérna fekk maður svona áhuga á Grænlandi og grænlensku menningu og fleira þannig. Þannig ég held ég að við náða að fara á nánast hvert byggt ból á Grænlandi, það vantar nokkra staði innan Nortalik og einhverja nokkra hérna bæi en ég svona farið að flesta bæi og hérna les ég mig til eins og ég hef hérna getað. Ég var með útvarstátt eitt vittur þegar ég var átti hérna erfitt með að lifa á leiðsögn hérna norðurslóðir og könnunarsöguna og hérna þannig að ég hef komið víða á Grænlandi. Togar það í mann þegar maður hefur einu sinni farðanga? Já, ég held að þetta er hrein og óspjöllun náttúra hérna, og sérstaklega austurströndin. Þetta er ákaflega stórfenglegt land. Þannig að hugmyndin sem maður kemur var að fara landveginn á milli Ikatókatómit eða Skorispusund og hérna niður í Ammarsalík héraðið og enda þar í litlu hérna, fiskimannaþorpi sem heitir hérna, Ísotók og kom okkur þaðan til hérna Tasíla höfustaðarins og til Kúlusúk þar sem við fljúgum til Íslands. En þann flugmiður erum við ekki búin að kaupa það því að þetta er vegalengd sem við ætlum að fara rúmið 1000 kilometrar. En hérna, hvenar nákvæmlega við erum búið með það, það er bara komið ljós. Og þannig eru stærstu skreiðjöklar sem við erum að krækja fyrir í þessari ferð, Kantselúk, Fjörðurinn og Jökullinn, að það er 5-6 földun og hraða sem þeir ferðast, hraðar heldur en gerðu, bara fyrir ekki mjög mörgum árum síðan. Og Grænlandsjökull er svona ein mesta breytingin á norðurhveli er á Grænlandsjökli. Undirbúningur fyrir ferðina hefur tekið góðan tíma. Við erum auðvitað allir undirbúnir undir þetta með fjallamennsku ferli hérna til margra ára. Byrjuðum mörglega allir ungir að fara á fjöll og erum kannski þess vegna undirbúnir. Og svo erum við búnir að þælast mikið á drekum núna síðustu árin. Túra upp á Sprengisand og upp á Hálendi og hingað þangað. Ég snýst að hafa svona aðeins umbaralendi, gafkvætt líkanslegt hinna og lundafari og því öllu. Og Skúli hættur að drekka mjólk og heldur því fram að það dragi úr líkansleittinni. Og svo hljóta menn og ég hef verið í ferð þar sem að ég vaknaði á mótni og hundskammaði fyrir það hvað ég andaði astnalega. Þannig að það er allski svona hlægileg smáatri sem geta að fara í taugarnar á mönnum svona þegar menn eru lengi saman. En það við erum nú eldri en 2 vetur þannig að menn erum farin að hafa nú farið í ýmsa leiðangar saman og passa upp á það að varvita móralinn. En þú ert skyttan í hópnum eða hvað?
Já, ég var munstraður það. Það er skylda fyrir hópinn þegar við fáum leyfi og skráum okkur í ferðina. Og það var að skylda hjá grænlenskum yfirvöldum að við séum með skráða byssu og hreint sakavottorð og öll þau gögn eru komin út. Og vopnið er farið og skotin og við vonum bara hérna, ég vona að ég þurfa að hlaða byssuna minnst kosti. Þetta verður svolítið spennandi en þetta viljum við helst ekki þurfa að hleypa af. Þá var kannski farið að vera full mikið ná við sko, en þetta vonast við til þess að sjá íspinni og okkur skilst að það sé óvinni mikið þá eða óvinni mikið á ferlu þessa myndu svona síðustu misserin. Er eitthvað sem þið óttist? Nei, ég get nú ekki sagt það. Ég reyndar svo einu í hópinn sem ekki komið til Grænlands, en við erum búin að fara hérna hálendi þvers og kruss, þannig að það engin blettur sem við höfum ekki farið á þessum dregum okkar. Og auðvitað þetta mikið fenglegri fjöll og allt það, en snjór og jöklar eitthvað sem við erum mjög vanir að ferðast en auðvitað eru jökulsprungur á skriðjöklum og það eina sem nýtt fyrir okkur eru íspinnir með skoti. Það kannski má segja að það sem við óttumst mest er að fá engan vind. Og af hverju það skelfuleg? Já, við erum á dregum og erum að nota vindin til að komast áfram og vindleysi þýðir að við erum, já, komumst þá mjög lítið áfram. Þurfum hugsalega að fara að labba sem við viljum helst ekki og það að fá engan vind, það er svona það sem erfiðast í þessum ferðum og þá reynir nú mjög félagslega þáttinn. Og þá þurfum menn að fara að tala meira saman og samskipti aukast og það getur orðið mjög erfitt að vera í góðu veðri sól og logni. Það eru svona erfiðustu punktarnir í svona kætferð eða flugdrekaferð. Affinningarnir en allu innartor tupilagt suafild agonarissanik angallassisut angallagatigifagut umiattiarluta Greenland Board Charter angallassisartut ilaffigatutigit kangerluup iluanut narsapsermia sermersuaq tagornariassallutigu aqqutaanilu uumasunik takuniassalluta aquttuuvoq Ephraim Frederiksen ukiut aqqanermarlussaat angallassisartor takornariartitsisuullunilu Madina Martens ukiut marluk takornariartitsartutut aasa tamaasa sulisarpoq matrusiullunilu angallassinermi takornariartitsisartor narsapsermianut ingerlaaruyorpungut Narsap sermia tikikkiartornerani iluliamangit amerliartorput numingaani aallerutta tas illeqarf tagutittarpara universitet aqiluttuarisarpara Hans Igi kalallanaan takkunnera upperisarput uumassusuu takussavu aqqutaani piffisimaasinaran puisaqarpiarnanil arsaqarpiangil kisiatimmissat mitit Nail. Velkommen til Isfjorden. Tusind tak. Ja, ikke vi er så tæt på før. Vi er omkring 4 km fra selve gletsjeren. Det er en del af indlandsisen. Som vi kan se, det er en tidevandsgletsjer. Det vil sige, den er på vandet. Og det er en kælvende gletsjer. Så den producerer masser af isbjerg om sommeren, når det bliver varmere. Gletsjeren, den er 4 km lang, eller bred, så er den omkring 100 meter over vandet, så er der det dobbelte, også under vandet. Sangmersuup sinani motorit kamillungit uningarpugut, nipasuak sangmersuak sallugu nerivungut. Kaderallit tuttut kallarsuusiullugit. Sort is. Også den der, for eksempel. Nej, jeg er lidt for tynd, måske. Men den indeholder rigtig meget luftbobler. Okay. Jan Brink Frederiksen, den magge med vi bor i min gang, er så så det rette kun i berettiget og nu må der gå når jeg slutter til andre der bund. Gør det alt lidt nu når jeg slutter, nu når jeg tager det gerne ned, når jeg får os sig i fart. Fantastisk. Vi var så heldige, fordi vi har haft nogle dage med meget sne, så
det her det er jo noget helt andet. Solskin og ja, og så sidde her i stillheden. Annette Krinka rammer til binger sut så en af børsmer vi en ind i hver ser du så det simmer for. Kan der lidt nu når nu slupper gør mig på når du ser simmer for. Da jeg gik på arbejde, der var det jo mørkt, og der var det sne, og der var det helt tyst og stille. Og så mødte jeg nogle mennesker på gaden, og så sagde de godmorgen. Og det skrev jeg hjem til min familie om, og mine venner, fordi det er helt usædvanligt. At folk, man møder på gaden, man ikke kender, de ønsker en godmorgen. Og til mod sidst, så sender jeg ingen slag på mod, du ikke griner sig slutter. Inna jo et dog akkusak bakput til misset inna raffiet at et gartsarlugu, da mani til misset asiginget tut inna rakput. Kom nu, ikke i lige samme marcher du er, eller ifa. Kom nu, ikke i lige samme marcher du er. Kom nu, der går der jeg som mit tip, som mere er der kartet der er meget slutter. Nu kan jeg slå nu. Der kan jeg redde dig. Einhvern veginn að vera bara að búa inn í einhvern veginn miðri náttúruparadís þannig að maður lappar einhvern veginn út og fær svona bara tekur andköf. Bara wow. Að það er hérna einhvern veginn, já, maður fær rosa mikið kraft úr því. Listamennirnir og bændurnir Svavar Pétur Eysteinsson og Berglind Hessler létu drauma sína rætast þegar þau keyptu jörðina Kalstaði í Berufirði, en þar hafa þau byggt upp ferðaþjónustu og matvælaframleiðslu, auk þess sem að menningin fær sín stað. Bæði höfðu þau búið á höfuðborgarsvæðinu alla sína tíð fyrir utan stuttan tíma á Seyðisfirði. En af hverju sveitalífið? Ég spyr mig að því á hverjum degi, hvað ég að gera hér? Jú, við hérna einhvern veginn byrjaði þetta fyrir einhverjum árum síðan sem einhver svona draumur að fara og rækta græmmeti og framleiða vörur úr þeim og stunda einhvers konar menningarstarfsemi, tónleika og húlumhæ og svona til að gera langsum stutta þá fundum við þennan fína bæ hérna á Austfjörðum í Berufirði og settust hér að og byrjum að hérna láta drauma okkar rætast. Þetta bara búið að vera algjörst ævintýri, rosa mikið vinna náttúrulega, en það hérna, þetta bara gott samfélag sem við búum í hérna og við fengið mjög góða móttökur. Og það ótrúlega gaman að vinna bara frá morgni til kvölds að áhugamálum sínum. Það einhvern veginn algjörlega ómetanlegt og að vinna fyrir sjálfan sig. Veist, það bindandi en á sama tíma frelsandi. Matvælaframleiðsla Berglindar og Svavars hófst á bulsunum sem eru íslenskar grænmetispilsur og lífrætt ræktuð í íslensku bankabyggi og öðrum úrvalsráefnum. Í dag framleiðu einnig snakkur gulrófum og grænkáli sem ræktað og fullunnið á Karlstöðum.
Það er greinlega mikil eftirspurn eftir íslenskum fullunnum vörum. Við finnum það og það er mikil eftirspurn eftir snakkinu. Ennþá er framleiðslan, hún hefur verið svona ennþá frekar hæg. En nú erum við að breyta svolítið framleiðslunum þannig að nú ættum við að geta framleitt miklu, miklu meira. Og bulsurnar, þær eru alltaf salan á þeim ekkert með ári hverju. Það er ekkert íslenskt snakk sem er unnið úr íslensku grænmeti. Það er unnið úr innfluttu kartöflumjöli, það sem til á markaði. Þannig að þú veist, þetta er bara tækifæri, og líka gott að nota grænmeti sem er auðræktanlegt hérna á Íslandi og líka að gefa þessu hefðbundna grænmeti sem við erum vönir, svo róu og grænkál, eitthvað annað líf, veist, það er að gera svo margt annað, heldur við erum kannski vön. Það ekki bara með salkettinu, sko. Aðeins eru tvö ár liðin frá því að þau skötu hú fluttu með fjölskyldunni í Karlstaði og hafa þau áarkað ótrúlega miklu á þeim tíma. Þau byrjuðu á því að gera íbúðahúsið upp, þá gamla bæinn þar sem þau eru með gistingu, fjósinu var breytt í snakkerð og hlöðinu í veitingastaðin og viðburðavettfanginn Havari sem opnaði síðastliði vor. Það var rosa gaman að hérna, fá listamenn til að koma og kannski vera í 2-3 daga, gefa þeim bara vel að borða og, hérna, og góð rúm og þannig að svona slaka eins á og, hérna, og sumir voru í viku kannski bara hérna, fyrir og eftir. Þannig að, hérna, já, þannig að þetta verði kannski svona gera svolítið úr þessu. Það kannski líka markmið með þessu að hérna, listamenn eru oft kannski á þönum í tónleikamennsku og hérna, hoppa inn og út. Og þetta það líka allt í lagi, en það líka gaman að koma og hérna, slaka á og hérna, nýta tíma og þessi taka eitthvað upp og hérna, auk þess að halda tónleikana. Og svo fannst mér þetta líka samin, að þetta svona sveitina, bara brjóta múr, það stundum rígur milli djúpa og sreps og Breiðdalsvíkur. Og mér fannst þannig bara einhvern veginn, við erum einhvern veginn mitt á milli og fólk kemur og hittist og bæði líka hérna, bændur í sveitinni, koma svona að bera saman bækur og taka stöðun á heiskap og svona og það er ekki síður skemmtilegt að hérna bara það einhvern veginn að koma í kvöldkaffi hingað og ræða málin, það er bara ótrúlega gaman. Við getum haldið tónleika hérna út í raskati sko með fullu húsi um miðja vetur, það er náttúrulega, já, mikil meðgjöf. Það sem hjálpa líka hérna við að gera þetta svona ánægilegt og að góðum stað til að búa og erum eitthvað að er mikið frábæru fólki að gera skemmtilega hluti, það er einhvern veginn. Þannig að það er alltaf, þú veist, þegar okkur langar að vera neytendur einhvers staðar þá er bara svo margt í boði og við erum rosa duglega að fara í önnur bæjarfélög og hérna fara helgar og gista einhvers staðar og hérna taka þátt annars staðar. Af því að eins og ég segi, það eru bara einhvern veginn snillingar í öllum plásum hérna. Hvað skildi vera framöndan hjá Karlstaðabændum? Verkefni framöndan er að ná utanum snakkframleiðsluna og koma því svona alveg rækilega á kortið. Já, svo bara að spila og svo kannski förum við sumarfrí í janúar, hver veit. Svo opnum við eftir hérna Havari 1. maí og þá verðum við alltaf daga hérna. Og það er líka svo skemmtilegt við þetta, þetta er svo fjölbreytt og við lifum svo með árstíðunum, þannig að það er svona hver árstíð hefur sitt verkefni. Og núna erum við svona fyrir að líða lokum uppskeru og þá fyrir að taka svona öflug framleiðsla við og svo kannski eins og ég segið klukum við aðeins á í janúar og svo höldum við áfram og svo miðar þetta þá fyrir við að undibúa sumarið með bæði viðburði og hérna og svona matselt og fleira og svo auðvitað bara hérna þarf að fara að plæja og allt þetta. Þannig að þetta er svona já, mjög, mjög fjölbreytt. Moin, minion Conny. Conny Kristoffersen, nu er der især en nærtidssag for en i 2016, nemlig især en nærtidssag, der du nærmer sig for. Da man du må give en gæt af lidt, nu er der tv enne, at nu fyrer en gæmme, så kom jeg sagt, du så det for. Rammer til Lubinga, så det er bare min gang, ikke? Jeg bredte til Gislo og Finland med Helsinki med Rammerborg. Især en nærtidssag, Arctic Odyssey, beretter for jeg er dog lukket. Især en nærtidssag, med lukket, det tager så i så for. Jeg kunne lade til. Især en nærtidssag, nu
da isegin nartit sarfiata, roska ensempel Finlandi me isegin nartitinar meg ingerle dellit, Finlandi mido national teatari, suda gatsigillutik isegin nagasiak bedersippaat, isegin nartit sullu sisamaput, gadaallit nunan nid koni, Finlandi me jokne bedersusiok taktok, ataase Ruslandi mido kokkamingaan nersok, Finlandi mido saamik begadalluni. Asingitsut imarivagut pingarnertut uagut inuttut oqaluttuassartagut nunani avannarlerni taakku inuunerput qanu innersoq meeraanitsimningaani kikkuuvugut taavalu sammisat asingitsut soorlus ilaanaa kissatikkiartornera uagutsinno qanu sunniuteqarpa assigiissutigut ассиингиссутигут оқалуттуассартатсинни илаатигусоорлу иммину тоқуттарне ассигииссутигиварпут нунани ассиингитсуни ингаанеералуарлута кисианнилу аама қаангернеқарсиннаасут тамаккуа аққутаангиккалуарлутик тааккуа эққарторпагут такутиппагут исигиннаартитсусиаралутигиллу сунгиусарнитсинни пиккунарторсиорсуатаарпунгу қиасақаттаарлунга илаатигуаама оқаатсинут тунгатиллу паатсоо қатигиинне аққинниарнера унаана пигига калааллису ингаммисоорлу саммисат аалиангерсимасу эққарсаатигалугит қивиттусуунерсо паасисинниарсуатаарпакка илаатигусоорлу имма алиортуккату таагулерпаат таанаами таамаангила таанаангитсоо исигиннаагассиап ингерланеранниккоорни пиккунарторсиортарсимангалуарлунит нуаннисаартагаат такусассарсиорнериллу иллоқарфимми ингерлаттарлугит писуттагаан калаалиссигунарлунга пуссарсиннаагунаралуарлунга ималуунни тааккуа қимуттуитсуусангуану трампинут илаасарсиннаагунаралуарлунга писуссоартарпунга алунгулаартуиннангорлунга исигиннаагассиап сулиаринерани нипилерсуутиссатик намминнер сулиариваат импровизасиони аторлуу тас пилерсаарусиунгиккалуарлута таккуттут нассаариниарсарисарлутигин нипит аторлутигиллу исигиннаагассиами такутинниарнеқарпоқ исигиннаартитсисут кинаассусаат мисигисимасааллу кониллу калаалеққану иттуунерсоқ нассаариниарсимафаа сунаана такорусуккисси калаалеқ илиссинну сууа уаннут калаалеқ сууа таанна нассаариниарнера аёрнакусоортинникууара таава аллат калаалиунгитсу таакку исигиннаартитсеқатимма сулеқатиммалуми аама тааккуа кинаассусаат культориат такориаракку таа саниллиуссиннаанерулерпунга имминут ассиингиссутаалу такуллуарсиннаанеруллугит исигиннаагассиаллу сулиаринераник калаалеққанеқ иттуунерсоқ иниссиссулерсимафаа калаалеқ арлаатигут иммитсиннут қанилаартутут мисигивара калаалеқатигииллута таавалу аама кисианни ассигииссутерпут калаалеқ пингортитаму қаниттоқ атортуни иммаа пингартитсиваллаангитсоқ кисианни нуна нунаму канинерллуни соорлу уумасуннут инориаасерпут наа массакку каллунарниссиннаагалуартоқ кисианни сули таанна утерфигиуааннартариақарпаситарпут кинаассусерпут инуяқатигиллута калааллисут кинаассусерпут нанissagutsigu утеққиттариақарпаситтуааннарне канилаассусеқ икиттунгуугалуарлута атаатсимууссусерпут таакку уяртортуааннарнissa пингаарутеқарпаситтоқ паасивара
I sig en nartid til fjert endnu nødt 150 sinut ind i sig rektor, nødt den rejertlutik i sig en nartid til bud. I sig en nartid til nødt lunde af mig sim, at kå nødt du lås i mig rak. Til at slå andre gange om, at nødt der til at der går bækker nartor sig om ikke at gælde røs og arbejde. Du lås i mig ning og lutik. Við þökkum ykkur áhorfið á þáttinn að þessu sinni en þess má geta að þessi þáttur einn vinsælasti þáttur hér á N4. En hafið það sem allra best og verið sæl.